Dari tu batinju kontrol dulu, kalau ini. Indak ka disuntik, nyo ka wajib. Tapi kurang banyak tapi. Suntik ko, awak macam tapaso suntik. Ha. Awak ka dapat tu, kok ka pulang kampuang ko, dipasulik je sinan, biko, ko dah demek nyo. Ya, kini ko ka pulang pun susah jo ni, Sidi. Iyo, iyo, pulang. Kok bisa pulang, eh? Aku dipasulik je sinan. Payah ko pulang. Kini kalau pulang ado piti 5.000. Tapi jalan dulu. Tapi jalan aja. Ini kalau pulang ini kan mau piti harus 25. Iyo. Bara? Limo. Bara gazebo dah kan baru dah. Iyo, ha? Duo. Indak gazebo dah, kanai limo gadang, limo ketek, limo E. Ya, kalau ka sinan, wak payah jo doh. Tapi kalau jo gazebo, buliah, buliah. Iyo, oke, itu dah satu ada. Ha, ya, kalau gazebo, baru duo gazebo, bro. Panjang, oh, ajar-ajaran. Ah, siap gazebo ko duo buah, lah buliah pulang ko. Lah labiah pitihnyo 25 tu. Ya, lah buliah, tapi ka duit dia tu. Ah, lah buliah pai kok kamanyo lah, lah pokoknyo lah buliah tu, kalau lah siap duo ko. Itu lah gazebo tu, kita lah mana itu. Ah, tu lah batak lah paciak, lah takai panciang oleh Sidi. Ah, lah. Ah, yo itulah. Ah, nampaknyo ndak muah lah kaduo nampaknyo. Lah tangah hari, lu hari.